Minista mũveanĩ wa wĩnzi wa mavia ma lato na ũthwii wa ũkanganĩ Ali Hassan Joho nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ itonga ila syakĩte isionĩ sya atei ma makũyũ aimenda kwambĩĩa kũthama kwĩ tene. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa, Joho ĩngĩ nĩwaweta kana mũvea ũũ nĩwĩkĩĩte mĩtalatala yĩ mwanya kwaĩlya ũseseei na kũkita na ũtei wa makũyũ ũla ũtaĩlĩte kauntinĩ sya kĩsũanĩ vala makwatanĩte na Kenya Coast Guard vamwe na kwĩkĩa matalũ ma kũtwaĩĩsya patrol. Angelina Musee yu tũelesye. Aineena kavindanĩ kala watwaĩĩsya ndambũka isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Mombasa, wĩ vo ovisinĩ wa County Commissioner, ovisi wa Governor, Kenya Ports Authority, Liwatoni Fisheries na maovisinĩ manene ma Kenya Maritime Authority, minista mũveanĩ wa wĩnzi wa mavia ma lato na maũndũ ma ũthwii wa ũkanganĩ, Ali Hassan Joho, nĩwaweta kana mũvea wake nũvikĩĩe kumya notice kwĩ ala makĩte isionĩ ila syaĩlĩte ĩthĩwa iitũmĩka nĩ atei ma makũyũ kũia matalũ moo nĩ kana mavikĩĩe kũmanenga mwanya maeke kũnyamaĩka. For those that have grabbed our landing sites, there are many people that have grabbed our landing sites. Wamechukua hiyo mahali ya wavuvi. Kama mtu umejenga nyumba, tafadhali anza kuvunja polepole. Polepole tu. Kama umejenga mahali ambao unajua ni pa wavuvi, anza kuhama polepole. Kuanzia Kiunga mpaka Lungalunga. Polepole tu anza kuhama, kwa sababu wavuvi wetu mpaka wawe na mipango ya kueleweka, sustainable programs ya kuwafanya wasonge mbele. And katika uvuvi, kitu muhimu zaidi ni mtu akikuja na boti yake, awe na mahali pa kuiegeza na ashukishe samaki wake na waweze kuprocess and then get into the market. So iko ndugu zetu ambayo wamechukua hiyo mahali pa wavuvi wamefanya kibinafsi. Hiyo ni mpango ambayo tumeambia county commissioner and the governor will support him to be able to conclusively deal with that issue. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwaweta kana mũvea wake nĩwĩkĩĩte mawalany'o me mwanya ma kũkitana na ũtei wa makũyũ ũtaĩlĩte isionĩ kĩvathũkany'o syĩ vo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, vala ing'endilĩ kuma isionĩ kĩvathũkany'o ivithũkĩaa ũkanga na kũtwaĩĩsya syĩko itaĩlĩte, vala waweta kana nĩmakũthũkũma me mũamba na Kenya Coast Guard kũsunga isio ii, vala waweta kana vena matalũ me mwanya ma kũtwaĩĩsya patrol ũkanganĩ. You know, we are aware that the ministry has invested heavily in technology to monitor activities within our EEZs and the Indian Ocean area. And we're working very closely with the Coast Guard and other security institutions or bodies or agencies to be able to ensure that that stops. And we do not, if someone has reports on, if there is any today, we're happy to deal with them. But I can assure you the ministry has advanced greatly in terms of technology deployment to monitor activities within our areas within the Indian Ocean. And patrol boats are deployed. And we're going to deploy even more patrol boats so that we do what? We deal with the issues of enforcement. And we'll continuously to progress in that. That's an important area, a very interesting area, because if we allow people to use our resources that do not in any way benefit the country, then hakuna maana kukua hapa. O na wĩ vo maũndũnĩ meũkonĩa kĩwanda kya makũyũ kya Liwatoni, kĩla kyaendee na kũseũvw'a, minista ũũ nĩwaweta kana nĩkĩkũvikĩĩa kũkalaatwa ĩtina wa kũsenzw'a kwa contractor, na ũla kwĩanana na Joho, wathanie kana kwa kĩlungu kya katĩ wa Mei 8 na 12, kĩsese kĩĩ nĩkĩkwĩthĩwa kĩyambĩĩsya kũthũkũma kũtetheesya atei ma makũyũ kũia makũyũ moo kwa kĩlungu kĩasa. Nimehakikisha iko rasilimali, nimehakikisha contractor ambaye amepewa sasa ni mtu mwenye uwezo na nafasi ya kikweli kufanya ile kazi. Na nimesema pale awali na nasema sasa, mpango ni kwamba baina ya miezi 8 na miezi 12 ule mkandarasi atapeana hiyo kazi kwetu. It will be handed over to us within 8 to 12 months. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.